Nyoe meunan cit lam politik. Bék sabe-sabe geutanyoe jeuet keunan, tapi andak faedah bab bék, nyan lam saraf nyan sudah faedah bab bék muta'addi sabe. Nyoe muta'addi sabe geutanyoe keunong ujong, keunong nantu ujong. Tapi peue cit, sigoe-goe keunan faedah bab lam saraf deungon lôn bab musyarakah. Jadi nyoe bab musyarakah nyan na manfaat bandua. Geutanyoe walaupun hana berpolitik praktis, tapi beuna lah manfaat. Maka peureulée lé geutanyoe nyoe tameusaboh. Nya untuk taatô, untuk taprogram kiban ke depan menyangkut dengan politik. Karena ata lôn peugah meunoe, pendidikan meunoe han berjalan, han trok hase tamaksud apabila lé geutanyoe neukheun hana taanggap penting politik nyoe. Politik nyoe salah saboh jalan wasail untuk hase ata meunoe. Gob pakon hase nyan. Nyang kon geutanyoe ureuëng dayah, nyang kon geutanyoe ulama ahli sunnah wal jamaah, takheun ju dia tapeugah hana peue. Ka jeuet keunan sampai keudroe-droe, hana tapeugah luwa. Wahabi ureuëng nyoe. Awaknyan karab seluruh, semua lini pemerintahan kana awaknyan dalam. Tempat-tempat lam dinas-dinas strategis na awaknyan. Dalam rumoh sakét na awaknyan. Dalam neukheun kanto camat na awaknyan. Sehingga gob neukheun peue nyang ipeugah hase. Padahai ramé-ramé geutanyoe, tapi geutanyoe maséng-maséng lagée teuka bunoe. Al-haqqu bila nizamin yaglibul batil bin nizam. Karena geutanyoe hana terstruktur, hana tersistematis. Igob cukup rapi neukheun. Maka peue nyang diprogram berjalan. Nyoe kheueh peureulée geupeugah lé Abiya, lé gurée-gurée geutanyoe. Geupeugah saboh wadah. Tujuan jih nyang keuh lagée tapeugah bunoe, supaya lé geutanyoe neukheun bék sabe-sabe jeuet keu maf'ul bih. Bék sabe-sabe faedah bak muta'addi. Beuna kheueh faedah bak musyarakah. Tateukeudi geutanyoe hana tatamong habéh dalam nyan, dalam dunia politik. Tapi leubeh göt, leubeh indah lom lé geutanyoe cit beuna droe di dalam. Karena meunyoe neukheun hana droe di dalam, nyoe contoh lagée badan dayah ureuëng nyang mantong. Karena tim badan untuk penilaian dayah. Meunyoe tanyoe hana inan dalam nyan, nyoe mungkin nya igob nyang diutamakan ata droe ilée. Dayah-dayah droe ilée. Ndak arang asoe lagée nyan neukheun. Nya maka lé geutanyoe inoe kon nyoe tatu program ke depan. Nya supaya lé geutanyoe neukheun nyoe harus kompak untuk teurujuk ata nyan. Nyoe harus tadata kembali alumni-alumni geutanyoe. Tameusaboh watée acara-acara lagée nyoe, tatu program-program keu lagée tapeugah bunoe, program nyang paling penting dua, yaitu pendidikan dan politik. Nyoe dua hal memang nyang han jeuet tapisahkan. Nya untuk supaya tercapai target geutanyoe nyoe. Mungkin nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Nya leubeh nyang kureueng lôn tuan lakée meu'ah bun. Nya akhir kalam, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Senantiasa kita berharap limpahan berkah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga acara Rakerda ini membuahkan hasil yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya untuk Iradah sendiri, umumnya untuk Pidie, Aceh, dan Indonesia. Dan mudah-mudahan kita berharap Rakerda ini menjadi satu ibadah kita, jalan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pembukaan rapat kerja wilayah Pidie yang pertama, kami mintakan kepada Ayah Bukhari di Punyet. Kepada Ayah, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama-tama, mari sama-sama dan membantu mengucapkan puja dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah bak uroe nyang sangat mulia raya nyoe, nyang deungon peunoh bantuan kudrah dan iradah-Nya, nyang ka neupeusapat geutanyoe gurée-gurée alumni dari Dayah Darul Munawarah Kota Krueng nyang na di Kabupaten Pidie, bak dayah nyang sangat droe cinta nyan, guna untuk geutanyoe memikirkan padum-padum boh masalah nyang sangat penting dalam agama, juga nyang sangat berguna dalam bermasyarakat, nyang sangat bermanfaat dalam organisasi Dayah Darul Munawarah Kota Krueng. Selawat dan salam sama-sama kita alamatkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para al dan sahabat beliau sekalian. Juga diiringi rahmat dan sejahtera pada para alim ulama yang mutaqaddimin maupun ulama yang mutaakhirin yang muktabar. Nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe hormati, gurée dan bersama Abu di Kota Krueng beserta keluarga, juga Abia beserta keluarga, juga salam takzim geutanyoe bersama kepada gurée bersama Abon di Blang Jruen, yang alhamdulillah bak uroe nyang mulia nyoe ka na bersama-sama dengan geutanyoe. Kepada bandum gurée-gurée yang berhadir, juga kepada bapak-bapak para undangan kamoe yang berhadir bak uroe yang sangat mulia nyoe. Kamoe bandum mengucapkan alhamdulillah di ateueh peue nyang ka dalam kerjasama geutanyoe, dan juga terima kasih kepada bandum para gurée-gurée dan juga para undangan yang ka turut serta menghadiri dalam acara rapat kerja alumni Darul Munawarah Kota Krueng di dayah yang sangat mulia nyoe bak uroe yang mulia nyoe. Alhamdulillah, ulôn tuan bak uroe yang mulia nyoe dengan membuka secara resmi rapat kerja iradah Ikatan Alumni Dayah Darul Munawarah Kota Krueng, yang insya Allah akan dilaksanakan bak uroe yang mulia nyoe bak jeuem poh 11 kureueng 10 minét. Dengan resmi ulôn tuan mengucapkan dibuka dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah beri keberkatan peue nyang geutanyoe pikirkan demi kesejahteraan bangsa, negara dan agama yang sangat penting, dan juga masyarakat bandum selaku alumni Darul Munawarah Kota Krueng mesti geutanyoe memikirkan, mencurahkan pendapat pikiran dengan yang sejernih-jernihnya kiban jalan. Semoga Dayah Darul Munawarah Kota Krueng, cabang-cabang Dayah Darul Munawarah Kota Krueng yang na di seluruh Aceh, juga yang na di seluruh Pidie, semoga selalu maju, selalu penuh dalam lindungan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin nyan keuh bacut sekedar pembukaan acara uroe yang mulia nyoe. Dan terakhiri dengan mengucapkan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai dengan tema hari ini, merajut ukhuwah demi memperkuat dakwah Ahlussunnah wal Jamaah. Semoga kita bisa menjawab tantangan zaman yang sangat besar ini. Maka dari itu, bimbingan dan arahan disertakan doa kita mintakan kepada Abon di Blang Jruen, kepada Abon, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyyil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Yang mulia dan yang terhormat pimpinan dayah Raudhatul Mubarakah, juga yang mulia dan terhormat segenap dewan guru dayah Raudhatul Mubarakah. Yang mulia dan yang terhormat segenap gurée-gurée ulôn tuan, rakan, murid, dan tamu-tamu undangan nyang ka hadir. Alhamdulillah. Gerak takeudi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bak uroe nyang mulia nyoe, lôn meurumpok deungon droe-droe lôn mandum. Telah meurumpok jameun-jameun di Kuta Krueng, ya, bak WC, bak binéh lueng, si lueng. Hah? Ya, jinoe geutanyoe hana meurumpok lé bak WC, sabab WC ka na rata bilék jinoe. Hah? Jameun bak anti WC cukup parah, parah. Hah? Parah. Alhamdulillah, bak uroe nyoe meurumpok keumbali dalam acara Rakerda, nah, rapat kerja daerah Iradah. Alhamdulillah. Jadi, sigohlom nyan kadang cit enteuk na awak nyoe nyang hana ituri lôn lom. Turi lôn lé. Hah? Turi lôn lé. Hah? Nah, lôn Teungku nanggroe di Blang Jruen, Gampông Ujong Barôh, Beureukang, Kecamatan Tanoh Luas, Aceh Utara, Provinsi Aceh. Lôn jak Kuta Krueng thôn 1982, buleuen 4. 8 uroe seuteulah lôn tiba di Kuta Krueng, troh lah gurée geutanyoe beusama nyang pat Teungku Abu Imum Syik, Teungku Bukhari, saboh glah kamoe teuma. Ipat Abi di Usi, gurée lôn awai gobnyan. Le lôn meurunoe Quran bak gobnyan. Bismillah nyang keujeuet roh, ha? Ha, le geupeurunoe gobnyan. Mungkin saja 82, awak-awak nyoe gohlom lahé sang. Hah? Gohlom lahé. Hah? Ha. Kutanyong bak Teungku Nawi, Teungku Nawi, kiban ka lahé droe 82? Gohlom ah. Ha, keu awak nyang ban trép ka kamoe beuet dikeue dan. Ha? Gohlom lahé awak nyoe, ilôn ka kuyak beuet dikeue dan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah tabeuet, kamoe awai-awai setelah beuet, seumeubeuet. Alhamdulillah, jinoe na murit nyang ka malem murit ngon geutanyoe. Nyan beu geutanyoe teungku-teungku beusaboh bangga, beubangga nyang bahwa beurhasil geutanyoe. Contoh lôn kupeugah. Ilôn watée lôn jak u haji thon 2015, lôn jak beuet bak murit lôn. Soe murit lôn? Teungku Haji Rusli, pimpinan Dayah Al-Fathani nyoe. Göt brat malem nyan. Santri gobnyan jinoe leubeh 1000, leubeh 1000. Wak beuet ilôn bak gobnyan. Padahai baroe jih lôn ba phai wamé gobnyan. Hah? Lôn ba phai wamé gobnyan. Hah? Jinoe lôn jak beuet gobnyan. Nyang hanjeuet geutanyoe watée malem murit, meukeureu'oh geutanyoe. Nyan cukôp khek geutanyoe neugara nyoe. Nyan sagai-sagai han beudôh agama Allah meunyoe meunan. Hah? Beudôh sabe keu apa dia jeuet keubuet? Hah? Alhamdulillah, murit lôn ka malem. Alhamdulillah, murit lôn ka maju. Jadi, sesuai dengan rapat uroe nyoe, tujuan pokok beutamaklum dalalah saboh lafai, ha, keupada saboh makna. Nyang peureulée geutanyoe tarapat-rapat nyoe, dayah nyoe beumaju. Ha? Keu nyoe dayah nyoe maju. Untuk tasambong peujuangan ulama-ulama awai. Ha? Tasambong peujuangan ulama-ulama awai. Dikala ulama-ulama awai ka neuwoe keupada Allah, tasambong lé geutanyoe. Putra ulama awai geuseumeubeuet, geupeugöt dayah. Man peugöt dayah nyoe hana hék nyoe. Hana hék peugöt dayah. Peudong dayah teungku hana hék. Nyang paleng hék peudong ureuëng dayah. Jinoe tapeugöt dayah na péng 1 miliar. Kana musala, kana bilék, kana mon, kana nyoe, kana jih. Bak tapeudong ureuëng dayah, habéh péng 2 miliar gohlom na ureuëng dua droe. Gohlom na dua droe. Nyan nyang paleng hék, nyang paleng hék. Ha, nyang paleng hék. Teuma meunoe lôn peugah. Barô dayah nyoe teudong makmu dan maju, nyoe payah tatueng akai Bapak almarhum Soeharto. Hah? Soe Soeharto nyan? Presiden Republik Indonesia yang kedua setelah Bapak Soekarno, Bapak Soeharto menjabat sebagai presiden 32 thon. Payah tacok akai gobnyan. Kiban akai gobnyan? Dikala Bapak Soeharto nyoe geujak keudeh u Arab, geujak u Padang Arafah, geujak u nanggroe Mina, geujak u nanggroe Muzdalifah, geukalon Padang Arafah nyan tandus. Geursang, geursang. Hana bak kayée tutong that. Ureuëng-ureuëng wukuf watée nyan sang-sang beukah krueng. Nya. Watée geujak u nanggroe Mina, geungieng geukalon ureuëng-ureuëng beumalam di nanggroe Mina, di nanggroe geursang, tandus, sang-sang beureutoh utak geuh lam uroe tarék inan. Timoh hasrat hati Bapak Soeharto. Nyoe tapula bak kayée. Tapula bak kayèe. Mangat leupie ya, mangat leupie ya. Sehingga keputusannya untuk geupula bak kayèe. Sementara nanggroe Arafah nyan kareueng. Nanggroe Mina nyan kareueng. Ipinah, ibeko tanoh kareueng nyan 5 meter kali 5 meter. Geuba tanoh laén keunan. Hasil survei watèe nyan, tanoh nyang paleng göt keu tanaman nyan keu tanoh nanggroe Thailand. Nanggroe Thailand. Ha. Ikueh nanggroe tanoh nanggroe Thailand, peuék kapai ié, uba keudeh u nanggroe Arab. Ipasoe lam kontainer, ikirém keudeh u Padang Arafah. Kirém keudeh u nanggroe Mina, kirém keudeh u Muzdalifah, u Mekah segala macam. Pula, pula bak kayèe. Seuteulah geupula bak kayèe, nanggroe nyan hana ujeuen. Nanggroe nyan nanggroe seu-uem. Nanggroe tandus, nanggroe geureusang. Jareueng udép bak kayèe, meunyoe kon bak kayèe nanggroe droe selain daripada bak kurma. Geupasang teupet. Ubena utôm kayèe mandum nyang geupula nyan geupasang pet. Ié top. Top ié. Top ié. Basah sabe-sabe utôm kayèe nyan. Sehingga udép bak kayèe nyang geupula lé Bapak Soeharto. 'Èt thôn nyoe na bak kayèe nyan nyang ka ubé bak u raya. Na nyang ka leubeh raya daripada bak u lom. Bahkan jinoe ka kon lé kayèe nyan, bak naleueng, bak lakom nyang ka iék ateueh bak kayèe nyan. Ha? Pakon udép? Pakon udép bak kayèe di nanggroe geureusang? Pakon udép bak kayèe di nanggroe tandus? Pakon udép bak kayèe di nanggroe, di tanoh kareueng? Karena na tunjangan. Peue tunjangan? Yaitu ié pet. Top, top, ié pet. Nyoe meunoe cit. Tagrôp barang kaho jeuet, tajak barang kapeue jeuet. Barô udép dayah-dayah nyoe peureulèe ilèe keu tunjangan. Tunjangan. Meunyoe hana tunjangan, ék tarakeur. Teuma pat tamita mat tunjangan nyan. Tameungon, lagèe geupeugah lé Abi Titi bunoe, tanyoe tatamong lam politik. Tameungon ngon dewan. Meungana tunjangan. Ngon Bapak Bupati beutôi, ngana tunjangan. Hah? Ngon Bapak Kepala Dinas beutôi. Hah? Ngana tunjangan, tunjangan. Jikalau hai tem teken, dia semacam jinoe hana teken-teken, ka buleuen peuet hana teken-teken lom, ah. Geutanyoe payah hafai ileumèe ceumeucue. Lagèe tabagi jakeuet, mustahik ka ikhtisar, ka mukhtasar, ka terhasar mustahik, hana ibi geutanyoe jeuet tacue jakeuet nyan. Hadirin yang dirahmati Allah, nyang peureulèe tanyoe peugah putra ilèe. Dayah nyoe beuna tunjangan, tunjangan. Ha? Teuma ladôm tunjangan meunoe Teungku. Nyoe peungalaman. Peungalaman watèe lôn ban-ban lawoe keudeh. Phon lôn woe geuseutôt ilèe ureueng nyoe 11 droe. Saboh glah lôn seumeubeuet nyan geuseutôt 11 droe keudeh. 11 droe. Lheueh ibantu lé ureueng toe-toe ideh, na lah santri watèe nyan meu-60 droe ilèe phon. Geubeudôh ureueng sampéng, "Sayang that ureueng dayah hana buet." Nah, ureueng dayah bèk geudiéh mantong. Ya, ma putra ni bantu teuma. Lampôh lôn na ipa saboh geujak peugleh indeh geupeula bayam-bayam. Nyoe si kira lôn. Bèk basoe bak geuéh nyan lam bilék. Ban geujak peugleh lé teungku, bak cibrek, utom cibrek dikira di meja nyan. Geukoh di teungku, geukoh dikira. Utom mané dikira ju. Karap wéh kulah raya utom mané. Ék geukoh di teungku. Abéh gleh geupula bayam. Man bayam sigoe koh ka sibuleuen. Hah? Geupula reuteuek sigoe. Ka 3 buleuen lagi baru panen. 3 buleuen. Na 6 buleuen ka geukeureuja inan, na raseuki ureueng dayah. Bayam meuhai, boh reuteuek meuhai. Geukheun lé ureueng po lampôh nyoe lagèe meu'ah teungku. Kayue aneuk keumuen lôn Banda Aceh hana buet lom. Ka geucok pulang neukira. Kon tunjangan teungku. Jangan teungku nyang na meurumpok. Tarék neukira ju. Nyoe bèk si meunan. Hah? Na laén lom. Geungieng deungoe apah, deungoe apah lam dayah peureulèe keu balèe, gohlom na balèe watèe nyan. Hah? Ilôn phon lôn woe imang i Babah Putéh baroe jih. Musala ka lagèe nyan. Bak pineung lôn glom. Bak pineung keu tamèh, bak pineung keu bara, bak pineung keu peudak ngon meuria. Ijok tenda siôn lé masyarakat. Geujok lé Pak Kapolsek ka na ngon gobnyan, siôn tenda tsunami, tenda putih. Leueng lé habéh aju. Sehingga troh jamé bak lôn geutanyong, "Padub goe panen teungku kah?" Geupike musala lôn muphom manok potong. Oma, weueh até ku, ya Allah. Ya Allah, pajan anugeurah rezeki nyang cukup luwah keu lôn, ya Allah. Sithon lôn lam abée nyan, meukubang-kubang nyan lam abée. Ha? Ya. Enggai tanyong lé jamé, padub goe panen ka. Pike muphom manok potong. Ya. Teungoh meupuai-puai geutanyoe meuhajat. Ha? Ikheun lé ureueng po, "Na rumoh tuha teungku." Jeuet. Hai tapike nyoe tuha tacok tameh-tameh, hai deungon tapeugah laju. Niat lheueh laju. Ongkoh lheueh nyoe jinoe 2 juta. Lagèe ié habéh péng 500 leubeh. 2 juta teungoh habéh péng. Habéh taleuh ôn ka, meusikrek hana tuwoe. Na toi peuet krek nyang gèt mantong, geukheun lé ureueng po. Nyoe peuet krek bah tinggai teungku, neupeugèt dapu duek keu kosen, keu kosen. Ha, keu kosen, neupeugèt dapu duek bah hana lé rumoh nyoe. Ha. Atra ka lheueh tanoh hai tanyoe, peuék di moto keureupuk mandum keudroe. Keureupuk mandum. Nyan semacam nyan kon tunjangan. Taeu tutoh nyoe dayah. Neupeugèt dia keu balè, "Hai teungku, hana keubuet lé gaya nyoe, ini boh Jawa bunoe ka." Ada tok-tok, buk, buk, buk. Ah, na cit ureueng bantu geutanyoe nyang semacam nyan. Nyoe geulheueh keudroe geuhabéh péng 2 juta teungoh. Geujok keu geutanyoe, hana habéh péng gobnyan, habéh péng geutanyoe. Lam deh 2 juta, tabloe kayèe gèt, dalam tu, aduh, saboh balè watèe nyan. Lheueh talheueh rumoh tuha baroe. Nah, nyan kon tunjangan, kon tunjangan. Ha. Jangan teungku tu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyang peureulèe peugah, barô udép dayah nyoe teungku, ya, beuna tunjangan. Nyang leubeh paih lom kan, leubeh cepat, leubeh cepat. Geutanyoe pimpinan dayah nyoe beuna karya khas. Dang-dang ibi lé dewan, dang-dang ibi lé kepala dinas, beuna karya khas. Kiban karya khas, beuna buet khas. Manakala tameurajah. Manakala tapeulara manok, ha? Lagèe contoh Teungku Haji Mustafa, alumni geutanyoe di Kuta Krueng, bahkan gurèe lom, Gobnyan na cerita khas. Igob dipeurah la leumo, ibi eumpeuen tho. Igobnyan geubri ileumèe lé Allah. Geupeulah la leumo, ibi eumpeuen lagèe eumpeuen iték. Ié geubri keu eumpeuen leumo. Nyan ka aneh lah. Ilôn ka lheueh kujak beuet ileumèe bak gobnyan. Nah, uban toh bak gobnyan tadeungoe suara leumo. Isueng eumpeuen, isueng eumpeuen, isueng eumpeuen. Nah, tajak bak gobnyan laén. Itarek, itarek, eumpeuen tho, eumpeuen tho. 8 buleuen igobnyan ojek peuteubiet. Geubloe leumo, rueng ibenoe phon. Ha, 8 buleuen, kana rueng nyoe bem phala nyoe. Nyang baraya leumo negara jih. Ha? Modal 150 juta saboh tahap, 8 buleuen, iteubiet laba 150 juta. Tunjangan keu dayah. Geujok keu awak keureuja 20 juta, koh eumpeuen habéh péng 20 juta, beureuséh keunoe keudeh na péng lam 8 buleuen 80 juta. 80 juta. Nah, nyan tunjangan. Dang-dang ibi lé dewan, dang-dang ibi lé pak kepala dinas, dang-dang geuteken lé Pak Nova. Nah. Nyan na mandum geuteken mandum. Cuba na, dayah nyoe ka undang-undang, ka undang-undang, cuba hai ibi. Nyoe nyang peurtama ilée tunjangan. Maka lôn hana pangkai, hafai ju ayat kursi, "La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim," dari poh 1 malam sampai rab beungoh. Nah, watée lheueh luho, duek aja bak sagoe balée, lagée meurajah aja. Meurajah aja. Nah, phon tarajah ilée, animé sawan. Bismillahirrahmanirrahim. U'idzu billahil aliyyil azim. Ya Allah, lôn peulindong aneuk manyak nyoe. Ha? Ha. Min syarri kulli dzi hasad, daripada tiep-tiep nyang ka dengki keunoe. Ruh keunoe. Tapeugah ubat. Ubat aneuk manyak nyan jih minyeuk brok sagai. Minyeuk u, minyeuk u. Hai patéh ubat aneuk manyak ngon peue laén. Daya aboh minyeuk wangi nyan tamah brat. Tasemprot Casablanca, tabrak gasot nyan, putrong kasturi segala macam nyan tamah brat, tamah brat iklik aneuk manyak. Ha? Amban keunong minyeuk brok. Nyan minyeuk u simplah, u simplah. Taboh hinggu dua neuk, ha? Halba BO, ban tagosok bak rueng teungoh iklik. Seungap laju neugara nyoe, seungap laju. Uma cukup gét. Ubat idéh bak dayah Raudatul, ya, Barakah. Ibi beutôi barakah. Ka puléh saboh ilée. Singoh beungoh iklik aneuk manyak laén udah deh. Ah, ah. Keudeh kaba bak Raudatul Mubarakah, ilôn rasi iba lom. Nah, ku aneuk miet nyoe ka iklik, tabaca bismillahirrahmanirrahim, ayat kursi tapeugah. Tapeugah. Nyoe pat ubat, neugosok-gosok bak rueng lé. Geutanyong, "Padub yue ubat Teungku?" "Seudeukah ikhlas." Nyoe tapeugah yue ubat ka 5.000 sagai. 5.000. Teuma seudeukah nyang jeuet bi 5.000 meunyoe puléh Teungku. Paleng keudeh oi jôh 50.000. Nyoe tapeugah limong, nyoe hana tapeugah 50. Teuma siuroe na meutujoh droe 50. Padub ka? Ka 550. Masih puléh padub? Hei, cerita cit. Cerita cit. Saban lagèe geuboh pula leumo cit. Ha? Ya, beuna ciri khas di dayah. Meungana tunjangan. Meungana tunjangan. Nyang hana tunjangan han keumah. Nah. Nah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, geutanyoe-geutanyoe nyang ka jeuet keu abu-abu, keu abi-abi, ka na dayah, ka na balai pengajian, ka na majelis taklim, saba beurayeuk. Saba beurayeuk. Untuk berhasil hasil saba beurayeuk. Ciban saba? Nyang peurtama ilée tasaba di ateueh korban. Meusti na korban. Peue teuma korban? Nyang peurtama ilée korban watée. Watée. Taneuk jak u blang, taneuk jak u glé, ka troh watée saboh beuet. Tinggai blang, tinggai glé. Jadi, harus korban. Meunyoe hana korban, han berhasil. Nyang keudua, korban teunaga. Tabeudôh inoe goe-goe, tajak seumeubeuet keudeh. U Kumang Tanjong tajak seumeubeuet. Hah? Jinoe sabab, jinoe ka tatamong dalam Kesatuan Sirul Muhtadin. Rapat baroesa Sirul Muhtadin, raker, raker guru-guru. Guru pengajian raker. Nyang i Padang Tiji jak keudeh u Kumang Tanjong, nyang Kumang Tanjong jak u Beureunuen, ha? Nyang Beureunuen jak u Ulée Glé, nyang Ulée Glé gisa lom keunoe. Ha? Masa watée tawoe kan, diteureukah bacut. Saba beurayeuk. Bèk takheun. Oh, ma keunoe kujak ni, gitu. Nyan han jeuet meunan. Han jeuet. Hah? Saba beurayeuk. Nah, sampai goe-goe tabeudôh tajak u Kumang Tanjong, 60 ribèe teureukah. Meukeumeunyueng Honda nanti. Nyan bèk takheun meunan. Bèk takheun meunan. Ha, bèk takheun meunan. Geutanyoe harôh na ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, ha, maka ka tabeuet lagèe geutanyoe, lagèe ka. Ha. Hana sinan siateuek na laén. Na laén. Alhamdulillah, nyoe nyang sanggob majelis taklim nyan mungken ka kureueng kas 60 ribèe teureukah. Ikhlas that geutanyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, karunia droen luwah, nanggroe droen luwah, raseuki bak droen, ya Allah. Poh tawoe tapeudong di Honda inoe. Baru ka troh jamé laén. Oh, abi jan. Nyang bak umi. Bang kuah seumeubeuet Kumang Tanjong. Muka kuah bacut mah lé pakan. Keu lé umi, ya. Kan lôn nyoe ban di Medan mantong, lôn moto baru empat. Ha, Fortuner baru, baru troh jana. Kusuon san bak abi. Oh, jeuet saba siat. Baru si baru, baru 5 minèt geuh. Teuna geuh 10 minèt lôn peugoe teuk. Na geuh 15 minèt, 20 minèt geupeugoe lé umi. Abi neubeudôh. Dah, dah. Na jamé pat. Dah darah muka-muka tu seumayang. Nyoe ureueng daim uduk. Nyoe teungku-teungku beudaim uduk. Ka hai ibadat laén uduk nyang beudaim, beudaim. Nyoe peugah uduk mantong daim uduk. Droe lé geutueng ié, ié dum hai kui seumayang balik negara tu. Ha? Daim uduk. Tu uduk, uduk geuteubiet. Assalamualaikum. Ha, abi ban lôn woe Medan mantong abi. Na raseuki thon nyoe alhamdulillah ka tabloe moto baru. Abi, abi kusuon siat. Gajian. Ada na ba burukan. Hana burukan pun kubloe beutôi gajian cit. Ya, tabaca. Allahumma anzil rahmata wal barakata wa ni'mata wa sabra wal ma'unata wal ghanimata wal istiqamah wa afiyata wa salamah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Ya Allah, neupeutrön beureukat, rahmat, kaya, segala macam keuseulamatan sampai uroe kiamat tadi. Hai tameulakée kon lagée nyan. Man nyang geubri lé Allah ka cit 40 thon ka maté ju tu. Nyan teuseurah, nyan lakée, teuseurah. Nyan beuh meulakée, ha, hana meulakée. Nah, tacok padi. Nah, lagée buet abu geutanyoe. Prap, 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 nyoe taseupreuk bak bahan, bak ateueh keudeh. Takheun nyoe pih buka pintoe-pintoe. Ha? Hai teuh danang tabloe, tacum bèe meutoe goh meutoe ilée, peureulée meunan. Ma, mangat that bèe. Taseupreuk u dalam. Na keureuja geutanyoe ukuran 15 minèt. Abah kata habéh mok-mok. Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Ha. Aduh, talat bulukat. tamat babak sitiur. Nyoe ka siap tapeugah. Nyoe man lôn pih teungoh that kheun po moto lakèe izin. Krup. Dipeugah amplop saboh bak seudeukah dua. Nyan lagèe kamoe magen jameun, Teungku. Meunyoe magen nyan tapeubloe manok, pih ngon murit-murit manok. Yue manok padub 25 ribèe saboh, teuntèe pih jih 7 ribèe teungoh. Meunyoe peubloe kaméng, 2 ribèe teungoh. Hah? 22 juta teungoh kaméng saboh. Nyan na pih 250. Nyoe peubloe keubeue agam rayeuk jinoe 60 juta saboh. Nyan na pih 6 juta. Meunan cit. Nyoe tapeusijuek i tangen, tapeuseuôi i tangen. Kan teuntèe nyan 15 ribèe seudeukah. Meunyoe Avanza nyan, 30, 50 ribèe. Man meunyoe Fortuner 600 juta yum nyan na, nyan paleng kureueng seudeukah 1 juta. Pok nyan. Keu izin gurèe pat seudeukah biôh. Sambông éh lom geutanyoe. Ban taéh buet-buet até padub. Mubuet-buet até padub. Padub. Hah? Hana padub. Beudôh. Pernah ada brok. 1 juta. Kana keucil nyoe bunoe 60, nyoe pat 1 juta, 1 juta 60. Oh, deungoe teuh. Nyan ram grek baru jaga teuh. Nyang keudua bèk. Saba beurayeuk jih. Saba beurayeuk. Di seudeukah, di ibadah seumeubeuet, Allah minta keudi pahala nyang luwah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ureueng-ureueng peudong dayah saba beurayeuk. Layan nyang keudua, payah saba deungon suasana. Keuadaan manusia jinoe, Teungku, peue nanggroe nyoe, peue nanggroe laén, peue nanggroe lôn idéh. Bagian kheun keu teungku mandum nyoe. Bagian kheun keu teungku. Kheun keu teungku. Peue abi nyan hok geujak ateueh uroe, peue geupeubuet nyan pat geucok thèe. Nyan kiban. Ha, meuseu bak lôn idéh ikheun. Ui, keunoe nyan tigam itam nyan ikheun. Hah? Pane teungku nyan ka meulaôt di buka. Nyan ikheun. Nah, nyan saba di beurayeuk. Wa a'rid 'anil musyrikin wa da' adzahum. Memang nyan payah tatinggai. Bèk tapeureumeun nyan, bèk tapeureumeun. Itanyoe nyang paleng payah tajaga geunaréh droe teuh. Tujuan pokok peue? Tawoe dari dayah, tamat tabeuet, peureulèe takeumbangkan ileumèe bak nanggroe nyang geutanyoe duek nyan. Peu kheueh berhasil kah tidak kah? Lancar kah tidak? Nyan sagai nyang peureulèe. Uban tawoe dari beungoh na taseumeubeuet, watèe duha mantong taseumeubeuet, leuhô uroe mantong taseumeubeuet, malam lheueh meugreb na taseumeubeuet, hubungan silaturahmi ngon umat manusia nyoe na mantong-mantong. Nyan hana meudaleh. Hana meudaleh. Aku, aku, aku. Bahkan teungku, na teungku-teungku nyang han ék geusaba, teungku, geuplueng. Geuplueng. Geuplueng bak nanggroe nyan, teungku. Geuplueng. Geujak nanggroe laén. Tuh nanggroe laén, lagèe nyan lom cit. Ho neuk plueng dalam. Nah, teuma nyoe meunoe takira, tangieng teubuet geutanyoe, tangieng buet ureueng nyang kheun keu geutanyoe. Itanyoe jeuem poh 4 malam ka tabeudôh. Ka tabeudôh. Peue buet tajak u mon ilèe. Taseuleusaikan. Lheueh nyan tateubiet tajak lam musala, tacok Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Tabaca surah Ar-Rahman. Dalam keulebihan surat Ar-Rahman, soe nyang le baca surat Ar-Rahman, Allah cepat neupeutrön rahmat keu ureueng nyan. Meunyoe Allah ka neupeutrön rahmat, soe teuma nyang lawan geutanyoe? Hah? Gohlom watèe suboh, tatamah lom surah Al-Waqiah. Hah? Tadeungoe-deungoe gah, tabaca di dalam kitab Khazinatul Asrar, ureuëng nyang le baca surat Waqiah bagaih mudah rezeki. Ka troh watée suboh. Tabang suboh, taseumayang suboh, tameuzikir. Na aneuk murit lagée inoe meu-60 droe, tameuzikir ngon aneuk murit teuh. Tameuratéb 300 krek, subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwata. Lheueh tagisa keu taseumeubeuet, tapiôh jeuem poh 9 uroe. Jeuem poh 9 uroe. Seuteulah jeuem poh 9 uroe, tatreun dari balée tawoe u rumoh. Tameukhanduri bacut teuh. Tagisa taseumeubeuet lom. Lheueh nyan tateubiet inan tapeugét silaturahmi ngon umat. Tajak bak khanduri pesta, tajak bak khanduri sunat aneuk miet, tajak bak khanduri jrat. Inoe na khanduri jrat inoe? Na. Keu karaci bak lôn mantong di khanduri jrat. Hah? Nah, nyan khanduri jrat gét, khanduri jrat. Bak kamoe ideh saboh-saboh phom, saboh peureuté umat manusia nyan hinan saboh phom. Watée ka toe puasa lagée nyoe meukhanduri inan, sie kaméng meunam boh. Eu teungku-teungku inan, ha? Meudoa keu asoe jrat nyan. Ha, pajoh khanduri woe, gét that khanduri, pakon gét? Keubanyakan geutanyoe-geutanyoe nyoe bentrok lheueh meuninggai ayah teuh bak gara-gara atra. Ureuëng inong adoe aduen bentrok bak pingan saboh. Bak iték ansa saboh inong bentrok. Tapi hana kreueh até lé manusia nyoe, hana ureuëng meupaké di ateueh ulée jrat ayah nyan. Watée ka meusapat bak ulée jrat keunan, meuklik-klik. Lakée meu'ah cuda, lakée meu'ah adoe, lakée meu'ah abang, lakée meu'ah aduen. Hah? Gét khanduri jrat nyan. Nyan tajak bak khanduri jrat. Enteuk jeuem-jeuem poh 12, kadang taéh istirahat siat. Lheueh-lheueh na seumeubeuet lom. Enteuk lheueh-lheueh seumayang asa, talayan jamé keudroe teungku-teungku. Lheueh meugreb na seumeubeuet lom. Ék na bataih poh 12 malam baru tapiôh enteuk. Taéh siat. Dari beungoh sampai keu poh 12 malam geutanyoe teungku lam ibadat keu Allah, lam keubaikan. Beudôh enteuk ureuëng nyang kheun keu geutanyoe. Poh 8 uroe gohlom jaga. Mantong gét that deungoe. Nafah, nafah. Nah. Na ureuëng jamé nyoe meutanyong, "Peue rimueng bak dalam?" Kon cuba hana geubeudôh éh lé kheun lé peurumoh. Nah, beudôh éh poh 9, jak bak keudè kupi, boh kupi saboh, manoe junub gohlom seumayang suboh, dan, hah? Haba keu teungku baju. Teungku noh kubuet. Nya. Meusinoe dayah Raudhatul Ilmi Barakah nyoe, udeb di peue geujak adak nyoe. Nyan jak tanyong bak geutanyoe. Ha. Nyan di ateueh nyan payah tasaba. Tanyong keuadaan geutanyoe dari beungoh poh 4 sampai deungon poh 12 malam eunteuk dalam keubaikan. Di jih dalam jeuem poh 3 malam teungku kubuet deh. Teungoh nonton bola, teungoh nonton filem Cina, teungoh nonton Tuan Dagur, teungoh iteugon chip, teungoh iteugon chip. Iwoe karab suboh. Han troh bak crang icok nyak keudeh. Bak pintoe sie ayo preh. Hana mirah pih. Hana mirah pih, hana mirah pih nyan. Ék ju keudeh. Oh, deungon. Sehingga bak lôn pun na, kana masalah inoe. Ilôn hana oh jaweueb, keu nyoe mungkin teuk bak Abu Geumpung jaweueb. Hah? Sidroe ureuëng teungku hana geurah ék. Nya, bèk tanyong. Manakala ureuëng agam, manakala ureuëng inong. Atau bandua, saban bandua. Lalu bersetubuh. Sedangkan ujong zakar nyan kan najih nyan. Keunong ngon maék, putra, putra maék. Mani. Mani benda maék. Hana kira dua kulah, lhèe kulah jih nyan, benda maék. Benda maék asai ka keunong ngon najih, jih teutap najih. Najih. Peuet kulah pih saban najih, dit pih saban. Jadi, ubak iteubiet. Iteubiet. Ada jalur ha. Ujong nyang hana darah, iya. Mani nyang keunong deungon ié. Meujampu jeulaih nyan manian ka meunan jih. Itamong lam rahim. Lam rahim ureueng inong. Sehingga siuroe 40 uroe segumpal mani. 80 uroe segumpal darah. 120 uroe segumpal daging. Geupasoe nyawöng uléh malaikat. 9 buleuen lahé. Lahé nyan, watèe lahé agam atau inong, manusia nyang sempurna. Peue takheun nyan aneuk nyiek, peue aneuk mani. Ék lôn jaweueb masalah nyan. Ék lôn jaweueb, mai lôn jaweueb. Untuk jaweueb lé Abu Lumpur. Ya. Atau kon meunan, teungoh salah dia peugah lé buku. Suci dua macam. Suci benda meunajih dua macam. Na suci bil istihalah, na suci bil ghasalah. Na suci deungon darah, na suci deungon geubalek hai. Jinoe keunong iek nyan bak ridak nyan. Nyoe meusti deungon ghasalah, darah. Cok ié plè ateueh najih. Ha? Ié nyan waridan taplè ateueh najih. Hilé najih lam ié keudeh suci ija. Na suci bil istihalah. Mubalek hai. Lagèe arak jeuet keu cuka. Arak nyang diprah daripada pati boh kurma, daripada pati boh anggor, jeuet keu arak mabök watèe tajieb. Tiba-tiba dalam keuadaan di arak mubalek hai, dari arak jeuet keu cuka. Suci. Kulét bangké. Putra kulét bangké saboh binatang nyang hana sie bak syarak. Gajah walau tasie, rimong walau tasie, cagai walau tasie, seucara syariat jih hana huköm sie kulét bangké. Leumo peubeue maté keudroe jih, kulét bangké, kulét bangké. Suci deungon tasamak. Peue tasamak nyan? Tagadôh leundé-leundé nyang na bak kulét. Hah? Darah glueh bila jadi meski, mubalek hai jeuet keu kasturi. Dari hanyi darah ka jeuet keu mangat bèe, nyan tanda ka mubalek hai. Suci bukon deungon darah, tapi deungon istihalah. Juga mani nyang meujampu deungon iek, jeulaih nyan najih. Watèe dari mani perubahan jih keupada seukumpal darah, seukumpal daging jadi manusia nyang sempurna, suci deungon istihalah. Hana jeuet takheun lé, nyan aneuk iek, aneuk najih. Ya. Ya. Nyan teuk keusimpulan jih. Alhamdulillah. Nyan na masalah. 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 Nyang peureulèe lôn peugah putra. Geutanyoe pimpinan dayah nyoe, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, Geutanyoe peujuang agama Allah nyoe harôh beurayeuk saba di ateueh desya-desya, di ateueh reun-mareun cobaan, ha? Ha, alam nyoe. Memang sika meunan nyoe. Nyang bak sifeuet Allah. Sifeuet Allah alimon. Lawannya jahilun. Jahé ngon alim nyoe teutap han meusapat. Han meusapat. Nyoe harôh tadalami makna nyan. Han meusapat. Ureueng malém geupeugah meunoe, lé jahé peugah lagèe jih. Ureueng malém geupeugah göt, ijih ipeugah hana göt. Leubeh-leubeh lom hana göt geutanyoe teungku bila ka teujadi pro kontra pribadi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang peureulèe lôn peugah, nyang bahwa geutanyoe seumeubeuet nyoe beurayeuk that-that saba. That saba. Óh bak lheueh nyan, geutanyoe seumeubeuet nyoe, baroesa lôn deungoe bak Abon Buni. Gobnyan pimpinan dayah, ramé that murit gobnyan, dan sidroe ulama muda nyang ka berhasil dalam ileumèe gobnyan. Ha? Le zikir-zikir nyang neupimpin oleh beliau, zikir nyan neucok dari Bakongan, dari Abu Adnan Bakongan. Baroesa na seurah terima tarekat Raja Seulaweuet. Neupeugah oleh beliau amanah dari almarhum Abu Bakongan. Geutanyoe-geutanyoe seumeubeuet nyoe harus sesuai, harus santeut antara seumeubeuet deungon zikir. Nah, seumeubeuet mantong-mantong hana zikir goyang. Goyang. Zikir mantong-mantong hana seumeubeuet meuseujid. Nyan takon pimpinan dayah. Ha? Ha. Ka pimpinan zikir, nyan hana meudaleh. Ha? Nah. Nyan hana meudaleh. Ha? Mampu ya peugah nyoe, tanyoe, kon, kon. Ha? Nyan kon kana tulok ukur bak geutanyoe, kana neuraca bak geutanyoe. Ha? Nah. Man biasa meunan wajih. Awak-awak pimpin zikir nyan hana malem. Hana malem. Cuma jeuet di meunoe ya. Ya Allah, ya Allah, ya sudah lega. Ha? Lam Quran keunan juga, "Minhum may yu'jibuka qauluhu fil hayatid dunya." Sebahagian daripada mereka, na man nyang watèe tadeungoe tutoe jih kan, muphom teuduek tu. Muphom teuduek tu. Ha? Nyang jurak. Ha? Nah. Ya peugah aja tu. Bagi cot itu halal. Ada pendapat. Iya, dipeugah jeuet pajoh. Nyan bak apa? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Ureueng tuha likot na. Meukuboh-kuboh i babah klik kira aju. Iya mata malèe-lèe bagi deungoe, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Nah, nyan kon ureueng pimpin dayah. Kon ahli ileumèe. Ha? Kon ahli ileumèe. Nah, nyan hana meudaleh. Geutanyoe nyang seumeubeuet nyoe, ha? Bèk goyang ileumèe, beuseusuai zikir, ha? Deungon ileumèe, ngon seumeubeuet. Artinya meunyoe setelah seumayang peureulèe, beuna zikir. Mana? Taikot lagèe dayah pusat nyoe ju. Ha? Taikot lagèe Al-Munawarah. Setelah maghrib, Abu neupimpin Qul huwallahu ahad meu-20 goe. Setelah seumayang suboh, Abu neupimpin ratib kalimah la ilaha illallah meu-200 goe. Setelah seumayang luhu asa, Abu neupimpin, subhanallah, tasbih. Hah? Tasbih. Nyan jeuet keu labang, jeuet keu labang. Labang dayah adalah zikir. Zikir. Bahkan zikir nyoe, geutanyoe geupeugah geuyue cinta keu zikir, beujieu lam darah. Beujieu lam darah. Ha. Memang nyang meunan. Até geutanyoe bila ka cinta keupada sesuatu, nyan barang pasti jieu lam darah. Jieu lam darah. Na pernah geutanyoe beuet bak ujong kitab Hudhudi. Aulia-aulia Allah cinta kepada kalimah la ilaha illallah, jieu lam darah. Sehingga dikalon geubeukam bak rueng aulia nyan, iteubiet darah. Di dalam darah nyan meutuléh Allah, Allah, Allah. Pakon? Cinta gobnyan kepada Allah ka jieu lam darah. Watée Zulaikha peurumoh Nabi Allah Yusuf lut bak boh beutéh geuh, iteubiet darah, ilée darah. Meutuléh dalam darah Zulaikha, Yusuf, Yusuf, Yusuf. Cinta Zulaikha keu Yusuf jieu lam darah. Lam darah. Watée geubeunték bak ulée Khadijah, bak ulée Khadijah, iteubiet darah. Meutuléh dalam darah Khadijah, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Cinta Khadijah keu Muhammad ka jieu dalam darah, dalam darah. Kheun awak nyoe, kalau cinta sudah melekat, ék nyan rasa coklat. Tapi nyang kon, nyang jeulaih meunoe lé. Cinta meunyoe ka jieu lam darah, nyoe han gadôh lé. Han gadôh cinta nyan terkecuali deungon abéh darah. Pajan teuma abéh darah? Maté, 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 maté. Nyang keujeuet nyoe kupeugah, nyoe mandum-mandum geutanyoe ka na aneuk ka rayeuk. Lagée lôn cucoe limong ka. Nyang pat ipaloh dua cucoe. Rasa paloh bak beulat jih dua cucoe. Meulintée lôn nyang pat di meulasah paloh, Padang Tiji dua cucoe ka inan. Ujong timu keudeh alun loré, lhée cucoe. Lhée cucoe. Mandum geutanyoe ka na aneuk-aneuk ka rayeuk peukawen. Ikheun lé aneuk. Aneuk geutanyoe takeudeh inong. Galak keu sidroe aneuk agam. Sementara aneuk agam nyan hana cocok ngon prinsip geutanyoe. Geutanyoe ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet. Nah, sementara jih nyan bandar sabu. Awak panyang ôk, itam, igop, nyan pih rayeuk-rayeuk, ôk prikili. Han sesuai ngon prinsip di tanyoe. Nyan bék takheun han ilée. Aneuk bék meunan. Bék meunan ilée. Tatanyong bak jih ilée. Neuk, lôn tanyong bak kah. Kah ka galak keu Bang Ayub nyan? Bang Ayub nan. Cinta kah dua kiban ka ieu lam darah. Meunyoe jaweueb, "Hai ama, hai ayah, bék lé dalam iék bukai teubiet." Ha? Nyan adak ôk prikili goe bebe tukok kawin nyan. Ketimbang pungo singoh. Masalah bandar sabu geutanyoe kon jeuet tayub jih tu tapeutaubat. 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 Jeuet, salah jih ureuëng ôk panyang ôk jeuet diukoh singoh. Ha? Ideungoe geutanyoe, tadeungoe jih, tadeungoe jih. Ha? Man sah meukawen jih pasék. Nyang geusyarat sagai bubék pasék, wali ngon saksi dalam linto hana geusyarat. Hana geusyarat hana bubék pasék. Adak pasék jeuet. Nyoe bék dawa teungoh. Syarat bak wali beupasék, beuadé. Ha? Saksi beuadé. Linto barô hana syarat beuadé. Jeuet adak pasék. Nah. Jadi, zikir beuna. Ha? Lambang dayah adalah zikir. Zikir. Jikalau geutanyoe teuga zikir, seulalu ata nyan neupeuék uleh malaikat. Uleh malaikat. Beungoh neupeuék uleh malaikat. Cat uroe neupeuék uleh malaikat. Asa uroe neupeuék uleh malaikat. Malam, teungoh malam neupeuék uleh malaikat. Dikala tapersembahkan hajat geutanyoe, bagah geuturi uleh malaikat. Ha? Bék geutanyoe seumayang watée jirét, meuratéb watée geupah. Nyan geukhém malaikat nyang putra nyoe hantom na beurokon lagoe. Nya. Nya. Nyoe hai asie. Ha? Watée geukheun putra nyoe beurokon tom ta-eu bak tanyoe. Ha? Nyan ka lagée geutanyoe jak bak gurée asie. Meusé tiep buleuen na tajak, na tajak. Langsong nyambong watée tajak. Tapi lheueh tawoe dayah, 8 thon hana tagisa-gisa meusigoe keudeh. Aneuk miet dayah hana ituri teuh lé. Umi hana geusoe lé Umi. Ha? Abu pih hana geuteusoe lé. Hana pun payah tapeugah, nyoe lôn gampông jih. Oh, nyang jameun baroe jih inoe. Nah. Nah. Jadi, nyang taneuk peugah, ha? Geutanyoe dayah nyoe beuna jikir bèk putôh-putôh. Ha? Dan bèk leubeh jikir pih. Tameujikir dari seubah ngon siblah tapiôh. Payah seumeubeuet. Ban tapiôh ka deukueng ka sakét. Lheueh ka teungeut tu. Nyang ka hanjeuet teuh. Ha? Abon Buni geutueng teurimong amanah dari Abu Adnan. Ha? Ha, seumeubeuet nyoe beuseusuai, beustabil, beusetara deungon jikir. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuma ureueng meujikir geupeugah di dalam Al-Quran, "Falahumul busyra." Ureueng nyang tem meuzikir, ha? Nyang na-na zikir, bagi mereka itu ada busyra. Busyra. Peue atra busyra nyan? Bahasa geutanyoe Aceh, Allah neubri keugeumbiraan. Nyang peurtama ilée ureueng meujikir, seuteulah geubeudôh bak jikir, sikureueng-kureueng busyra, jiwa teunang. Teunang. Teunang jiwa. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuikan olehmu dengan tasebut-sebut Allah, dengan tameujikir keu Allah, geutanyoe teutap até. Até nyoe seulalu goyang, goyang. Pakon meunan? Até nyoe daripada kalimat qalbun. Qalbun nyoe meubalek-balek. Meunyoe di dalam bahasa geutanyoe, sigoe keu lam. Lheueh tabalek, sigoe keu lip. Keu lam keu lip, lén hu, lén hu, lén hu. Até. Ha? Ma summiyal qalbu illa bitaqallubin. Hana geuboh nan até keucuali balek-balek. Nyang hék teusasat meunoe lom. Uroe nyoe, nyoe ureueng inong. Na meulhèe buleuen balek até, hana paih lé inong nyoe. Ha? Ha? Nyoe cukup hék tu, cukup hék tu. Cukup hék tu. Ha? Ha. Ka tatiek nyan inan lom, na meunam buleuen, han paih lé nyan. Keulap keulip, lén hu, lén hu. Meubalek-balek até. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ha? Teupeu lé gata nyang bahwa deungon zikir nyoe teutap até. Busyra nyang peurtama lah teutap até geutanyoe. Adak inong ka seb saboh mantong. Ha, teuma hana si sidroe-droe pimpinan teuk memang singa utan, memang singa utan. Benar-benar. Benar-benar kokoh, besar, panjang, kuat dan tahan lama. Hah? Han seb 20 minit lagi laju. Memang nyan hana si sidroe-droe. Nyan kon goyang até. Memang até meulakai, meulakai. Hah? Memang ka butuh, ka butuh, ka butuh. Hah? Ha, karena dengan sidroe-droe tu, sidroe-droe bu makanan saboh pingan ubeut. Nah, hidayah pun jih, ho gurèe, gurèe Imran, gurèe butuh gurèe. Pruet, ubeut panyang, pruet, lipéh panyang. Hah? Lhèe galeng rayeuk mantong hana paih lom. Pih tamah lom laju. Nyan hana si sidroe-droe, jadi na sidroe singa utan, kan? Nyan kon keulap keulip nyan memang hajat, memang hajat, hana meudaleh. Hah? Jadi, geutanyoe nyang meuzikir nyoe Allah neubri lé keugeumbiraan. Toh keugeumbiraan. Busyra nyang peurtama ilèe teunang até setelahnya. Teunang até setelahnya. Nah. Nyang keudua, dikalau geutanyoe memang zikir nyan kaimat, kaimat, kaimat. Hah? Neubri tingkat oleh Allah. Akan neupeukalon alam malakut. Alam malakut. Nah, alam malakut. Kiban alam malakut? Deuh aras. Ka deuh aras. Nyang keujeuet ureuëng apabila idakwa droe lôn ka deuh aras. Lôn ka deuh kursi. Lôn ka deuh Lauh Mahfuz. Nyan payah tangieng ilée ateueh muka jih. Hah? Peue jih nyan ahli Lauh Mahfuz? Peue jih nyan ahli aras? Peue ahli jih nyan ahli kursi? Meunyoe jih ahli aras, ahli kursi, ahli Lauh Mahfuz, dibenarkan. Beutôi. Nyoe. Nyoe. Bak Allah, dikala teuga jikir, até seumaken dekat deungon Allah, Allah neubri keugeumbiraan, neupeudeuh alam malakut. Teuma jinoe hék teubacut. Pancuri ka ipeugah deuh Lauh Mahfuz jinoe. Pancuri tarekat, Teungku. Kon pancuri u. Pancuri tarekat ka ipeugah deuh Lauh Mahfuz. Nyoe nyang teuka hék jinoe. Ha, mungkin saja keunoe gohlom troh. Nyoe lôn peugah pancuri tarekat tu. Keujadian ideh nyang ka kamoe alami di Siluk Seupon ideh. Kamoe di Aceh Utara ideh. Na tarekat awak Medan, ureuëng Medan, oh, tarekat nyan. Nyan ka icue, memang ka icue tarekat geutanyoe. Iyue beurtamu lé u rumoh. Ka tajak geutanyoe u rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibi ié lagée ié teh, ié teh biasa. Itanyong bak tanyoe, "Bapak sudah kawin?" "Sudah, sudah punya anak, sudah punya cucu." Nyan tapeugah, "Hah? Besok bapak bawa bini-bini ya." Iyue ba u rumoh deungon. Nah. Peue alasan iyue ba u rumoh? Di dalam rumoh akan bék teujadi bentrok tarekat enteuk. Mangat saboh aliran deungon ureuëng inong di bék dawa. Paham laén aliran deungon ka dawa aju enteuk. Itu aliran kulhu, iji aliran kulha enteuk. Ka dawa aju, iyue ba ureuëng inong teukeunan supaya mangat bentrok aliran, bék bentrok aliran. Ureuëng nyang yakin keu aliran jih iba malam singoh nyoe, iba, iba. Nya iba. Tiba. Nya dipeujamé ngon buah-buahan, minum-minuman, ié. Ha? Jadi, ipeurunoe teuh tarekat, nyang peurtama, iyue meuucab geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi dengan hati kecilku bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya terkecuali Allah. Aku bersaksi dengan hati kecilku bahwa sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Meunyoe ureuëng awam nyan, kon ka beutôi that-that geupiké. Soe keuneuk peugah salah nyang seumacam nyan? Hai, iyue meuucab soe keuneuk peugah salah? Tapi meunyoe geutanyoe pimpinan dayah, ureuëng na beuet, ka tatanyong bak jih ilée. Ya, tanyong bak jih. Peue ka peuucab lôn nyoe? Lôn kafé beurangkat. Ka tanyong bak jih ilée. Peue untuk kong iman, peue untuk lôn peutamong lam Islam? Ka tanyong. Meunyoe ijaweueb hana sah iman geutanyoe beurangkat, jih ilée kafé ya. Jih kafé. Nah, nyang meunyoe nyang kamoe alami deh. Alami deh. Setelah jipeuucab, dia meuratéb. Setelah sembahyang limong, ha? Diajarkan zikir. Bapak Ibu selalu berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Nah, ha? Nyang bai peugah. Berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Soe keuneuk peugah salah kalimah la ilaha illallah? Nyan dikheun. Nanti bila kita sudah sanggup menguasai dengan kalimah la ilaha, kita berpindah kepada kalimah ya Allah, ya Allah, ya Allah saja. Inna Ibrahima awwah. Nabi Allah Ibrahim sidroe rasul dan nabi nyang cukup le neuseubut, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Inna Idrisa awwah. Nabi Allah Idris sidroe rasul dan nabi nyang cukup le neuseubut, "Allah, Allah, Allah, Allah." Soe keuneuk peugah salah? Nah. Nanti bila kita sudah sanggup menguasai dengan kalimah, "Ya Allah, ya Allah," nanti berkatnya pasti turun. Ya, dipeugah. Bila berkatnya sudah turun, kita sudah ada tanda di dahi, ada tempel, dipeugah. Kana parot. Hah? Kana parot bak dhoe. Nyan iba dali, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tanda-tanda mukmin sejati ada tanda di dahi daripada bekas-bekas sujud. Nyan ka salah. Ka salah. Nyang bak Abi panyokon. Ka salah, ka salah. Jadi dimaksudkan dengan simahum fi wujuhihim min asaris sujud kon tempel. Kon parot bak dhoe. Hah? Peue cit? Ada wajhun malih. Mukmin sejati ada wajah-wajah manis daripada bekas-bekas ibadat gobnyan. Neungieng ureuëng ibadat walau itam, cukup itam, lagée lôn tu kan? Ha, cukup itam. Tapi watée meurumpok kon mameh lagée lagak hi kan? Ha, neungieng di si Alam, si Alam. Badan cukup gab, putéh lom kon, muka bulat lom. Teutangieng seuram hi, pakon? Hana wajah manis, hana wajah manis, tidak ada wajah manis. Nah, nyan ka mulai salah. Ka mulai salah. Nyan teungku pancuri tarekat teungku. Pancuri tarekat. Jadi, setelah ipeugah lom, bila kita sudah turun, berkatnya sudah turun, berarti pertanda kita sudah putus dengan syariat. Nya, nyoe ka brat, ka brat. Bila kana tanda bak dhoe ka putôh ngon syariat, seumayang hana payah lé. Puasa hana payah lé. Meukawen hana payah lé. Peugét lagée awak-awak dah timu deh, keumpul keubo. Ha? Meusapat-sapat inan agam, inan aneuk, inan mama, ha? Keumpul keubo. Putôh ngon syariat. Putôh ngon syariat. Ha? Nah. Ha? Tangieng teuk. Ureuëng nyang ka idakwa droe ka lheueh meurumpok deungon Allah, atau idakwa droe ka lheueh meurumpok deungon malaikat nyang bahwa geuseuleusaikan syariat jih, jih ka putôh ngon syariat. Nyan di dalam agama ureuëng nyan geuyue poh. Sidroe tapoh jih leubeh le phala keutimbang taprang 100 droe kafé. Lok bak ujong kitab Mahli di dalam. Nah. Nyoe Teungku, bila ihôi geutanyoe Teungku. Ha? Ihôi jak peugah ka deuh aras. Ipeugah ka deuh aras lé peureuté nyan Teungku. Nyan kon aras Teungku. Kon aras. Di yup Masjidil Haram keudeh bak lantai lhèe yup keudeh, ha. Na Ka'bah gadongan ideh. Kon Ka'bah nyan. Ha, gamba Ka'bah, gamba Ka'bah. Nyang gamba, nyang Ka'bah ni di ateueh empat. Geupeugah teuk ideh. Ha, ureueng nyang geutreun keudeh u yup. Hana ureueng bak Ka'bah. Hana ureueng. Ilong kuawa Ka'bah. Nyang keu Ka'bah jih gobnyan. Hah? Nyoe meunan cit. Idakwa droe lé pancuri tarekat ka deuh arah, nyan kon, kon. Kon, kon. Hah? Atra dibayang-bayang lé jén nyan. Atra dibayang-bayang lé syaitan. Ipeungeut lé jén, ipeungeut lé syaitan. Ipeudeuh nyang seumacam-macam nyan lé syaitan. Hadirin yang dirahmati Allah, geutanyoe meuzikir Allah, neubi busyra deuh takalon arah. Nah, bahkan na surah nyoe, saboh kitab tauhid namanya Kifayatul Awam. Nan kitab Kifayatul Awam. Meumada keu ureueng-ureueng awam. Meumada keu ureueng-ureueng awam. Dali na Allah, na alam. Dali na Allah, na alam. Nyan dali keu ureueng awam. Soe ureueng awam? Ureueng nyang gohlom deuh atra nyang deuh. Arah jeuet deuh. Kursi jeuet deuh. Syeuruga nuraka jeuet deuh. Hah? Jeuet deuh ngon mata ulèe teuh. Teutapi geutanyoe gohlom deuh. Geuboh nan deungon ureueng awam. Jeuet dali wujud Allah na, teuh dali na Allah, na alam. Na alam. Dali keu ureueng awam. Ureueng awam. Nah. Ureueng nyang ka troh tingkat, hah? Deuh Lauh Mahfuz, deuh Aras. Hah? Gobnyan dali na Allah langsung ngon mata hati. Ngon mata hati. Ama ngon mata ulèe, gohlom. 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 Dalam donya nyoe, han jeuet bak manusia laén seulaén Nabi geutanyoe kalon Allah ngon mata ulèe. Takdi na ureueng nyang dakwa lôn ka deuh Allah ngon mata ulèe, nyan ka jimeungaku kon Allah nyan sebagai Allah, syirik, murtad jih nyan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe pimpinan dayah, bila zikir Allah neukirém busyra, antaranya busyra teuh nyan keuh geupeudeuh alam-alam malakut uleh Allah. Teuma na ureueng peugah apa makna deuh-deuh keudeh? Ha. Pakai badan. Na ureueng keu meunan lom. Hebat, hana hebat. Tajak u Medan, tatamong bak mall u Medan. Tatawoe hinan, troh keunoe u gogo nyoe, 1000 gudang tapuwoe cerita mall. Nyan baru mall taeu. Ha? Han lôt HP dikira laju nyan foto. Ha? Han sép ia buat tho reukung deubak dari riwayat kejadian mall. Apalagi nyang Aras. Apalagi nyang Lauh Mahfuz. Apalagi nyang kalam geutanyoe. Apalagi syeuruga, apalagi neuraka. Subhanallah, maha suci Allah nyang ék tatinggai lé geutanyoe. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Antara laén lom, busyra nyang geubi keu ureueng nyang meuzikir. Lagèe neubi keu sidroe syekh nyang cukôp le zikir, watèe geubeudôh bak sajadah gobnyan, uban geulom sajadah, ka na dirham. Ka na péng, ka na péng. Ka na tumpôk péng inan dirham. Bak surah inoe rupiah. Oh, reutôh ribèe mirah-mirah, sisi na bak sagoe sajadah. Teungoh beungoh, watèe geulhop ka na lom, watèe geulhop ka na lom, watèe geulhop ka na lom. Nah. Mungken saja cit, dak meudeungoe gah ilôn. Daerah Padang Tiji nyoe ka na ureueng dua tingkat nyan. Malèe pat ho. Na ureueng gah tadi. Na ureueng Padang Tiji, malém gobnyan lagèe seumeubeuet, watèe geulhop seukang sala ka na péng na. Na ureueng gah na, malèe hom. Na péng na meugah keudeh, alèh meugah-meugah hom. Nah. Kan ada hana troh tingkat nyan meunoe watèe nyoe di. Dikala geutanyoe tajak u blang. Watèe neukab padi lé tikôh. Ha? Ikheun lé tikôh. Bèk keunan. Bèk ka lheueh ateueh nyan. Ipat po teungoh geupeurhati ipat. Isé ho laén, isé ho laén. Isé ho laén. Ha? Nyan sama dengan lagèe na iyup teuka éh. Nyan iyup teuka éh. Abu Bakar nyan contoh lom. Ka hana wadah teuseulok tanyoe tu. Lheueh tatreun buet, ka tacok Honda siap sijuek pabrik. Ijak toke pabrik, gurèe, ka lheueh tabloe pabrik open, ka lheueh pasang open, habéh péng 4 miliar siteungoh. Meunyoe keubeureukataan biu, jak peuseuôn lé droe dan. Beudôh droe tajak keudeh. Habéh watèe 20 minèt bak tajak. Ngon Honda paling tuha tajak. Toh keudeh tapeusijuek. Habéh talingka mandum seulaweuet, habéh seulaweuet. Watèe tawoe ibi seudeukah. Tapeusijuek geurupoh nunggu ibi seudeukah 15 ribèe. Areumoh 100 ribèe. Nyoe pabrik open nunggu. Yum pabrik open 7 miliar. 7 miliar habéh péng. Nyoe kon 3 juta teungoh. Hai jeuet bi seudeukah keu malèe hai. Malèe hai. Cuman pada treun buet ka na raseuki 3 juta teungoh. Kan saban lagèe tasalop nyan cit. Tasalop nyan sajadah na seudeukah na dirham. Dalam riwayat jih neukalon, nya, bak ujong kitab Ummu Barahin Dusuki. Sidroe ureueng pimpinan dayah, syekh, tukang seumeubeuet gobnyan, cukup le aneuk geuh. Cukup le aneuk geuh. Nyoe istilah kamoe beuet beureuji idéh Kuta Krueng, singer. Sangor, sangor. Jarum kilang, tajam that, tajam that. Sangor. Aat lé, aat lé. Hah? Mandum na le aneuk miet geuh. Pokok jih le geupeugah, hana geupeugah bilangan. Hana geupeugah bilangan. Mungkin lagèe tu nyang ka lheueh na ipeugah bak Metro. Seorang ibu di Solo melahirkan anak ke-36. Keu lheueh, sidroe ureueng inong ék geupeulahé aneuk 36 boh. Sedangkan buet gobnyan geupeugah inan geupeugöt-peugöt kueh. Geupeugöt bolu, geupeugöt timphan, jak peuduek bak keudè-keudè kupi. Ék geumeuaneuk 36 boh. 36 boh. Baroesa keunan bak media.